Allinchamusqa kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu na walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan día qhawarikusun uj banda sutin Inspector nisqata imarayku chay suscriptor Mexicomanta mañarimun paypa sutikun Un Gatito XD nisqa chayraykus qhawarikusun kay takiy runasta chantapis ñawiripusaykichis biografian kay Wikipediapi imachus qhelqasqa kashan paykunapata. Kunan parlarisaj castellano qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a ver y conocer al grupo Inspectores, una banda mexicana. ¿Por qué? Porque nos ha pedido el suscriptor Un Gatito XD. A petición de él vamos a conocer a esta banda y veremos qué es lo que nos transmite y cómo cantan. Y así conocemos un poquito también de México y así interactuamos y vamos aprendiendo de todos los grupos y así vamos creciendo. Como siempre voy a dejar el link de su canal para que ustedes vayan al canal y vayan a curiosear y vayan a ver cómo es la banda y si les gusta pedir otra canción. Así como les he pedido que hagan de todos los artistas que hemos traído. Es una forma de ayudar, de apoyar a los artistas a seguir creciendo. Ahora voy a leerles un poquito su biografía de esta banda. Dice, esto es un resumen que aquí abajo está. Lo vamos a pasar directamente, nos vamos a ir aquí. Inspector nace en 1995 en la ciudad de Monterrey, Nueva León, México, por la idea de visión de Jesús Padrino Arraiga, después de algunos cambios de elementos en la primera alineación con la incursión de Homero Ontiveros en el teclado y Javier Sánchez Babi Javi en la voz. Inspector se encarrilaría en el camino para convertirse en la banda representativa del ska en México desde el inicio de la ska en México. Desde el inicio la banda optó por hacer música basada en el género jamaicano del ska y su ramificación inglesa del toy tone, pero siempre buscando conseguir un estilo propio. En 1998, precedido de un primer tema titulado Misión Ska, sacan su primer disco completo llamado Blanco y Negro. Bueno, aquellas personas que quieran profundizar su biografía se van aquí a Wikipedia y encuentran toda la biografía. Aquí dice, miembros: Big Javi voz, Jesús Arraiga Moreno Padrino sax tenor, Homero Ontiveros teclado y voz, ocasionalmente, Fabián D guitarra, Chapa batería, Gil Triveño trompeta, Grillo trombón y Honorio bajo. Ahora sí nos vamos a ver el vídeo. Bueno, vamos a disfrutar de este vídeo. No es un vídeo, me parece, solamente es una imagen, pero vamos a escuchar la música, que es lo que nos dice. Así buena, Inspector. Panteón Rococó. Así es, baby. Ya no hay tiempo. Esto duele más. No me pidas perdón. No me digas lo siento, porque esto es un amargo adiós. Panteón Rococó, amargo adiós. Así buena, Inspector. Así suena sería, Inspector. Sé que es tarde ya para pedir perdón. Sé que es tarde ya y lo siento, termina nuestro amor. Si ya nada funciona contigo, el intento no va más allá. No me pidas darle tiempo al tiempo, no puedo esperar. Si la culpa fue tuya o fue mía, el saberlo ya no servirá. No me pidas que sea tu amigo, te aseguro no funcionará. Solo unos minutos te pido, voy a ahorrarte. tequila pretendo olvidarte, mis amigos y esta canción, porque sé que siempre, que siempre es amargo el adiós. Sé que es tarde ya para pedir perdón. Uf, qué fuerte, ¿no? A mí me gusta el cómo es el ritmo, me gusta cómo cantan, me gusta la voz, me gusta que llega a la gente, porque yo creo que muchas personas ya se identifican con esta canción, porque la mayoría de los hombres hacen lo que dice esta canción. También hay mujeres que hacen lo mismo, porque cuando terminan van y quieren desahogarse. Eso es natural, no estoy diciendo que está mal, es natural, pero también tenemos que avanzar en ese aspecto, tenemos que ser un poquito más mentales, ya no emocionales, porque si seguimos siendo emocionales vamos a seguir siempre sufriendo. También he dicho que no jueguen con el amor. También he dicho que se haya respeto, que haya comunicación, que si alguien quiere cambiar por amor, que lo haga porque él quiere, que no lo haga porque alguien le exige, porque así no sirve de nada. Háganlo porque ustedes quieren y porque quieren realmente a esa persona y estar con esa persona hasta el fin de sus días, como dicen. Y tampoco pierdan el tiempo de su juventud estando con una o con otra, o mujeres también estando con una y con otro. No pierdan. La juventud se les va y cuando ya se encuentren a mi edad van a decir, vaya, que he perdido mi tiempo haciendo tonterías en vez de hacer algo bueno. Un consejo. Ustedes lo tomarán o lo dejarán, ahí se los dejo. La canción lo dice todo, espero que lo entiendan bien. Ahí mi opinión ya se les di. Noqa nini llaqtamasis kay taki imaynatachus takimunku imaynatachus taki chaypis gustarpawan chay simanmanta lluqsimun kay parlay nisuman kay rimay chaypis gustallawanta imarayku kay kawsaypi kunan día manaña kanchu sumaq munakuy nisunman imarayku wakinkuna interesraykullaña runatapis munakuyki nispa ninku chay mana cosachu chantapis nini pichus munakun chayqa kawsayninta sumaqman apanan tiyan si mana kawsayninta sumaq chayri si payman munanchu cambiayta si payman ama qhipakuychischu paykunawan qankuna saqipuychis qankunataq ñawpaqman thaskiriychis si qankuna qhipakunkichis chay hina runawan ma kusachu kanqa kikillantaq warmispi qharispis ama qhipakuychischu kay warmis imaynatachus celoseakunku tukuy imata ama qhipakuychischu warmispis kikillantaq ama qhipakuychischu hina qhariswan ma sirvinchu chantapis niykichis kay kawsaypi qankuna jóvenes kasankichis sipas kasankichis ama tiempoykichista pierdeychischu chaypi sumaq ruwaspa pierdeychis tiempoykichista ari si no qankuna noqa viejo kaspa noqa awichi kaspa hina ninkichis kay hina tiempoy pierdini sonseraspi nispa chayta t'ukurikunaykichis tiyan chantapis munakunniykichishwan parlarinaykichis tiyan imachus mana cosa imachus sumaq chayta sumaqta t'ukuritawan parlarikunaykichis tiyan si mana munakunkichis chayri ama pitapis tiemponta pierdeychischu ni qankunapis pierdeychischu kusacha kan kunan tukuchina uyariy. Sé que es tarde ya y lo siento, termina nuestro amor. Sé que es tarde ya para pedir perdón. Sé que es tarde ya y lo siento, termina nuestro amor. Sé que es tarde ya para continuar, no puedo aceptar que se acabará. No pidas más tiempo por lo que no hiciste, no pidas perdón si no me quisiste. Sé que es tarde ya para continuar. Sé que es tarde ya para continuar. Solo unos minutos te pido, voy a ahorrarte el tener que explicar. Diferencia entre novios y amigos, cuánto tiempo puede funcionar. Y con vodka pretendo olvidarte, mis amigos y esta canción, porque sé que siempre es amargo el adiós. Sé que es tarde ya para Es bueno darse cuenta, ¿no? Mediante las canciones que todos, todas las culturas de todo este país, si se han dado cuenta, es cantan al amor. Me parece que todos coinciden en las canciones, que todo termina en el amor, que ahí, en esa canción específicamente dice, te voy a explicar más o menos, ¿no? Te voy a explicar de qué significa ser amigos y ser novios. Muchas cosas, y lo que más a mí me hace pensar es que el amor es uno y sentimos lo mismo. ¿Y por qué estamos tan perdidos entonces? Se preguntan eso, ustedes deben de analizar por qué estamos tan perdidos. ¿Cuál es la causa de que suframos por amor? Como les he dicho antes, el amor es gratis. Entonces, ¿por qué no lo podemos conservar? Pregúntense eso, a ver, analicen ustedes mismos y a ver qué es lo que se responden ustedes mismos. Y comenten en la caja de comentarios también. Noqa nini llaqtamasis, imaraykuchus kay takiy runas tukuy ladumanta takimunku munakuyman. Chantapis nini, tukuy kanchis kikin imarayku chay takiypi nin imaynatachus sientekunku munasqapi. Noqanchis artistasninchis kikinllata takimunku wajinata pero kikin hina, ¿eh? Chantapis nin imarayku kay munakuyrayku su llakikunchis, phutikunchis, imarayku. Si munakuy qhasilla, mana cuestanchu ni qolqe ni ima, qhasilla. Imachus cuestan sonqopi qhepachina, chantapis munakuyta uj warmi o uj qharita, chay munakuywan qhepakusunman ujllawan, cosachá kanman uj munakuyllawan, uj warmiwan, uj qhariwan, cosachá kanman. Chayraykus nin imarayku qankuna tapurikunaykichis tiyan umaykichis t'ukurinaykichis, imarayku kay kawsaypi chay hinatapuni tukuy phutikunku llakikunku munakuspa. Imataj malta ruwasanchis? Chayta tapurikunaykichis tiyan. Imatataq kunan kay hinatapuni ñanninchispi sufrinchis munakuy mask'aspa? Chayta tapukuychis. Qhelqanimuy, chantapis qhelqanimuychis imatachus t'ukunkichis chayta. Kay kamalla waj takiykama llaqtamasi. Gente, hasta aquí, como siempre, pidan las canciones que quieran pedir, o los artistas que quieran pedir, y así vamos a ir conociéndonos también, y así vamos a ir a interactuar. Ya estamos creciendo entre los países, ya estamos México, Colombia, Ecuador, Bolivia, Argentina, Perú, Chile. Vamos creciendo, y invito a todas las personas que creen en la igualdad, que creen que somos iguales, que podemos salir adelante mediante la música, que podemos hacer cosas grandes, sí. Les invito a todos. Hasta la próxima, gente. Llaqtamas qankunapis pichus kay uyarimusawan, qankuna umaykichis t'ukunkichis tukuy kay pachapi kanku tiyakunku, kikillan kanchis chayri hamuychis, chay t'ukuy umaykichispi tiyan chayri hamuychis, chimpamuychis, kay takiywan ñawpaqman rinanchis tiyan, riqsikunanchis tiyan tukuy imaynatachus riqsinku wakin runas videonrayku, noqanchispis riqsisunchis. Kay kamalla waj video kama.